Sukhtullah, marah Allah, maktumun. Allah Ta'ala simpankan pada sesuatu perbuatan, pada perkataan, pada sifat dan kejadian, atas nama nyang ka lheueh Allah Ta'ala larang, di situ ada Allah Ta'ala simpan kemarahan. Bék roh tanyoe, ureuëng peubuet nyang geularang lé Allah, walaupun ata nyan ubit, kadang teungku. Ridha Allah Ta'ala keu geutanyoe, bak tapinah sidom nyang na dalam geulah nyoe. Nyoe na ié dalam nyoe. Rhot sidom saboh u dalam. Kadang-kadang ridha Allah Ta'ala bak tacok sidom tapeuteungoh watée. Pakon tapeuteungoh sidom? Karena buet ma'ruf. Sidom na keuhidupan ni. Sidom rhot lam glah, lagée geutanyoe rhot lam mon. Saidina Umar watée neujak meurumpok bak saboh uroe bak Rasulullah. Watée Rasulullah mantong di Madinah, di Rasulullah mantong na, Saidina Umar neutamong u rumoh Rasulullah. Jadi, 'oh watée Saidina Umar neutamong, singkat cerita tapeugah, neukalon lé Saidina Umar saboh keujadian nyang sangat membawa pilunya di dalam dada. Miris. Sakitnya tuh di sini, ya keunoe. Sakét that, meutiet-tiet aja dong. Tanpa sadar, geutar Saidina Umar. Jareueng that Saidina Umar nyang geumoe. Tapi uroe nyan hai geuteut. Musok-musok neumoe Saidina Umar. Sampai Rasulullah neutanyong, "Ya Umar, limaza tabki?" Pakon neuklik droeneuh ban trok sawa thot putra masalah neumoe rayeuk that? Putra masalah neutanyong lé Rasulullah. Saidina Umar mantong neumoe. Watée dudoe ka meuhi aman, ka teunang, ka lheueh neupeugah haba Rasulullah, ka neupeugém-peugém lé Nabi, baru Saidina Umar mengungkapkan isi hatinya. "Ya Rasulullah, lôn hana bisa lôn teurimong mé lagée nyoe keujadian." Nabi hana neuteupeue lom peue masalah. Neutanyong lé Rasulullah, "Peue keujadian sehingga droeneuh susah that nak klik ubé raya?" "Ya Rasulullah, lôn hana lôn teurimong mé lagée nyoe keujadian udeb droeneuh." "Pakon udeb lôn? Peue salah bak udeb lôn?" neutanyong lé Nabi. Rupanya Saidina Umar nyan barô geungieng. Barokon hantom neukalon langsong. Na ureuëng peugah-peugah, gobnyan hana gét peurhatian. Dekat-dekat deungon Rasulullah. Peue teuma nyang teujadi? Bak rueng Rasulullah meucab peunan geunaréh puréh ôn keuruma, peuleupeuek keuruma, dan ôn keuruma nyan meutipék bak rueng Rasulullah. Rasulullah kulét neuputéh, mirah, watée neuéh ateueh tika, bahkan kon tika, peuleupeuek keuruma neumanyum lagée bleuet bak geutanyoe lah. Watée neubeudôh Rasulullah meugaréh-garéh rueng Rasulullah ngon peuleupeuek keuruma. Begitunya, begitulah kehidupan gambaran udeb Rasulullah. Sangat sederhana. Biasa meudat. Saidina Umar geuprotes, "Ya Rasulullah, meunyoe droeneuh nyang po donya uroe nyoe, nyoe inoe teumpat éh, lôn hana kuteurimong." Hai peue salah ngon teumpat éh lôn neupeugah? Kafé raja Rom. Awak Rom, awak Suriah, kafé-kafé nyan diéh ateueh spring bed. Kafé-kafé nyan diéh di ateueh permadani. Bukanlah mereka yang berhak tidur di atas singgasana. Engkaulah sang pemilik ini dunia di atas titipan Allah. Tidak ada terjadi apapun dalam dunia kecuali karena engkau, wahai Rasulullah. Kenapa kehidupan droen lagée nyoe, ya Rasulullah? Lôn hana lôn teurimong. Akan saya hancurkan awaknyan sampai dengan kapan pun. Akan kupeuéh awaknyan ateueh aneuk batée, kupeucrueb ateueh tanoh. Karena lôn hana sanggob lôn kalon droen lagée nyoe meudeurita. Neupeugah lé Nabi, "Ye, i gata. Soe nyang ka meudeurita that?" Ilôn gét-gét teungon peugah Nabi. Saidina Umar geudroe. Peue geujaweueb lé Rasulullah? Hai. Nah, geutanyoe adalah kaum yang Allah Ta'ala takhirkan kebahagiaan tidak diberikan di dunia, tapi kita punya jatah pada hari kiamat. Kita ini adalah satu kelompok yang kebahagiaan kita tidak di sini, tetapi kebahagiaan kita ada di negeri akhirat. Dan mereka Mereka orang kafir adalah kaum ujjilat yang Allah Ta'ala percepat kebahagiaannya di dunia, tapi hanya sementara, dan dia itu akan sengsara selama-lamanya pada hari kiamat. Nyan inan beda tanyoe ngon ureuëng kafé. Bék tapeusaban tanyoe droe teungoh goh. Ilôn até le that ipeugah haba lé awak nyoe idéh dayah Ruhul Mudi, nyan ka hadih nyan kuat. Asai ka lagée teupeurimbet, hana boleh awak ka. Ha, nyoe tanyoe di ureuëng, hada-hada teungoh uroe kiamat keuneuk bri lam syeuruga. Dah ka piléh. Hai bui teuôt. Yem droe udah jak jolé momo. Ha. Tetapi nyan mandum teungku pelajaran bagi kita. Akhirnya Saidina Umar pada ujung daripada masa-masa khalifah beliau, Umar pernah juga berucap, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Hidup di dunia hanya sementara, kata beliau. "Ad-dunya khuliqa lakum," dunia ini Allah ciptakan untukmu, "wa antum khuliqa lil akhirah." Sedangkan kamu dan kita semua Allah Ta'ala ciptakan untuk hari akhirat kelak. Tanyoe geupeulahé donya, ubena tho donya jatah geutanyoe manusia. Allah geupeuna donya nyoe keu geutanyoe. Tapi ingat, tanyoe ada bahagian daripada donya, tapi Allah ka lheueh geupeumeukleh geutanyoe. Ho neupeumeukleh lé Allah? Geutanyoe adalah makhluk yang akan bertanggung jawab nanti pada hari kiamat. Kita cuma hadir di dunia, tapi kehidupan kita yang sebenarnya nanti ada pada hari kiamat kelak. Idéh singoh tameuleueh-leueh. Lam donya nyoe hana putèe ama habéh-habéh, ka teuntèe habéh geutanyoe. Singoh uroe kiamat. Uroe kiamat nyang peureulèe geutanyoe tamita cara, tailah daya kiban cara ngat seulamat. Maka lôn ateueh nama pribadi mengucapkan banyak terima kasih. Yang pertama kepada Teungku Haji nyang ka bersusah payah neuteubiet dari gampông sekian lama, tetapi beliau tidak lupa kepada kampung halaman. Karena gobnyan na geujak beuet cit. Ha, sehingga harôh teupikirkan kata nyang lagèe nyoe, "Hubbul watan minal iman." Cinta tanah kelahiran, cinta kampung kelahiran adalah bahagian daripada iman. Na neubeuet bab iman, na neumeurunoe bab teuntang keuteuntuan-keuteuntuan bagaimana untuk kesempurnaan iman watèe mantong dalam dayah. Artinya berusaha dan terus berusaha. Pakon neujak peugöt lembaga nyoe? Karena beliau mungkin banyak berjalan. Na neujak siat taho, na neutamong siat sapat, na lah perbandingan-perbandingan watèe neukalon. Akhirnya, keupeue teuma tajak keunoe tajak keudeh, meunyoe syedara di gampông hana moh saoh. Mungkin nyoe lah nyang na teupikirkan dalam pikiran gobnyan. Akhirnya gobnyan geuwoe geucuba peulaku. Meunan di ilôn, 'oh watèe lôn jak barang-barang kaho, 'oh watèe dudoe tawoe uji niet lom. Meunyoe dalam keinginan na bak-bak teumpat nyang laén, teutapi keupeue tajak keunoe tajak keudeh, memang ka keuheundak Allah Taala lagèe nyan, tanyoe hana pat tapungkiri. Tacubalah. Nyoe malam nyoe mak tameutuka-tuka pikiran. Malam nyoe tameutuka-tuka peungalaman. Nyoe dayah nyoe mantong barô. Na santri leubeh kureueng nyang ka na aneuk miet jak malam ataupun awak mondok, meunyoe tagabong mandum daerah 300 droe, tapi hana si putri, karena putri gohlom na teumpat. Semoga ke depan akan ada putri lagèe harapan nyang na daripada nyang mendirikan yayasan. Nyang peureulèe lôn peugah, memang dalam dunia nyoe apapun nyang tanyoe peubuet pasti na kesalahan. Karena sifatnya dunia tak sempurna. Sesempurna apapun dunia yang kita dapat, tetap dunia itu ada nilai kurangnya. Na kekurangan bak donya. Tetap na protes. Jangankan inoe lam donya memang sumber protes, donya neupeugöt lé Allah Taala cit kon ata nyang sempurna, nyang neupeugöt donya nyoe untuk geureuloh, neukeujak hana geupeugöt göt that lé Allah. Pemilik dunia bukan kita, tetapi Allah. Singoh bak uroe kiamat, Allah ka lheueh neumeujanji, "Ma indallah Yanfad wa ma indallah baq. Nyang na bak geutanyoe habéh, nyang takeubah bak Allah nyang tinggai. Meunan gambaran nyang na dalam Al-Quran. Artinya, dunia yang ada pada tangan manusia, dunia itu akan menghilang seiring dengan perjalanannya masa. Berbeda dengan asoe donya nyang ka lheueh geujok bak geutanyoe lé Allah geupeupinjam, tatitép keumbali bak Allah, maka itu dunia nyang ka lheueh takeubah bak Allah, Allah akan menjaganya dengan sifat yang ada pada Allah nyang neukheun dengan akan baqa selama-lamanya. Uroe kiamat geutanyoe singoh taprotes, bèk ilèe tapeugah inoe donya tapeusalah-peusalah, trok lam syeuruga mantong na keucewa até teuh. Peue nyang keucewa? Nikmat nyang na dalam syeuruga sempurna, tetapi kita tidak berhak menerimanya. Nikmat ka na, tapi tanyoe hana jeuet tamat nikmat nyan, hana jeuet tarasa. Peue sabab? Karena nilainya ada di, nilai yang ada di syurga, penghargaannya, tawarannya inoe dunia. Nyoe tanyoe ibarat tapeugah ikôt lé lam. Nyoe peureuté lagèe awak ikôt lé lam bak saboh benda. Penawaran inoe dunia. Tetapi harga benda yang sebenarnya teungoh bak uroe kiamat geujok lé Allah Taala. Maka nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, nyang keuneuk peugah, jangan kita lewatkan yang namanya bentuk ridha Allah. Dalam donya nyoe na ridha, na ghadab. Dalam donya nyoe na seunang Allah, na beungéh Allah. Pat Allah Taala peuduek ridha? Neupeugah dalam kitab, ridha Allah maktumun fima amarah. Allah Taala neukeubah ridha bak ata nyang geupeurintah lé Allah. Keu geutanyoe pakriban meunyoe nyan tadeungoe, jangan tinggalkan apapun yang telah diperintahkan oleh Allah. Walaupun tanyoe hana mampu mandum, taci cuba jalani ubé mampu tanyoe. Ateueh nama nyan peurintah Allah, bèk tajak peugah, nyan kon urusan lôn, nyan urusan jih, nyan kon buet lôn, tapi buet nyan buet nyang geuyue lé Allah. Neupeubuet secara meutuwah, walaupun bacut, karena Allah meridai hamba, kita tidak pernah tahu di mana alamatnya. Begitu juga dengan marah Allah. Pajan Allah Taala beungéh keu geutanyoe? Hana tateujan. Kadang-kadang beungéh Allah Taala bak hana teujalok geutanyoe. Sukhtullah, marah Allah, maktumun. Allah Taala simpankan pada sesuatu perbuatan, pada perkataan, pada sifat dan kejadian, atas nama yang ka lheueh Allah Taala larang, di situ ada Allah Taala simpan kemarahan. Bèk rôh tanyoe ureueng peubuet nyang geularang lé Allah, walaupun ata nyan ubit. Kadang teungku, ridha Allah Taala keu geutanyoe bak tapinah sidom nyang na dalam geulah nyoe. Nyoe na ié dalam nyoe. Rhot sidom saboh u dalam. Kadang-kadang ridha Allah Taala bak tacok sidom tapeuteungoh watèe. Pakon tapeuteungoh sidom? Karena buet ma'ruf. Sidom na keuhidupan ni. Sidom rhot lam glah, lagèe geutanyoe rhot lam mon. Untuk sidom baét, nyoe mon meuruhut, buhai nyoe deungoe. Ilangon-langon na han trok. Tangieng lagèe tanyoe na sidom lam glah. Meunyoe awak brôk akai di cok-cok. Na meuhot laju. Meunyoe tanyoe rhot lam mon, na ureueng lewat di ateueh, tanyoe idéh miyueb, talakèe tulông, hana tulông, weueh teupuhan, weueh sidom jih na ilakèe peurtolongan. Geupeulewat geutanyoe lé Allah, hana meukan roh tajak di sampéng glah nyan. Dan hana muphom roh tajingok keunan, meudeuh sidom dalam. Nyan hana deuh tadeungoe lé geutanyoe. Geupeugah lé malaikat, "Hai, hai aneuk Adam, hai manusia, kapeuteungoh that sidom nyan Allah Taala ka geumé kah sampéng glah. Meunyoe kah kacok sidom kapeuteungoh watèe, Allah Taala geusuet kah lam nuraka." Meunyoe deuh tadeungoe, sidom-sidom laén tak mita lom. Tapi han deuh. Kadang-kadang beungéh Allah bak tabiarkan sidom inan dalam glah. Hana tapeureumeun, berarti taabaikan makhluk Allah. Dia butuh pertolongan, kita tak mau bantu. Ingat, "Man la yarham la yurham," kata Rasulullah. Nyang hana sayang keu gob, han geusayang keu ureueng nyan lé Allah. Rhot lam glah sama lagèe rhot lam mon sidom. Meunyoe sidom rhot lam kulah, lagée geutanyoe rhot lam laôt. Hana soe tulông. Geuyue peudeungoe. Nyan buet jih nyang keuneuk peugah. Tapi ridha Allah Taala hana tatupa. Kadang-kadang teungku ridha Allah Taala di malam nyoe keuneuk, nyoe tanyoe teungoh tataubat. Apapun kegiatan nyang na bak geutanyoe malam nyoe, melalui dengan seulaweuet-seulaweuet bunoe kon, ka tameuseulaweuet ramé-ramé. Na rayeuk nilai seulaweuet? Hana tông peugah. Karena seulaweuet ka lheueh na dalam hadis, "As-salatu aslul khairi minas salawah." Dasar kebajikan dimulai daripada salawat kepada Baginda Muhammad. Man putra na Allah Taala neujok keu ureuëng meuseulaweuet. Meunyoe tanyoe na tapeugét maulid di gampông, tapi tanyoe hana soe perhatikan lé karena geutanyoe ka luput daripada kegiatan yang sebenarnya. Maulid tapeugét, ureuëng meudike na, barzanji na geubaca, geutanyoe lalée tapeugah haba. Beda dengan ureuëng jameun, óh watée geujak ngieng ureuëng meudike. Watée ka trok bak baca kisah Nabi ka geubaca, detik-detik kelahiran Rasulullah, artinya geuceritakan dalam kitab Barzanji, detik-detik lahé Nabi. Nyan kegiatan nyang na di meulasah geututup mandum. Teungku Imum geupeugah umat, hentikan kegiatan lé siat. Beudôh ureuëng na nyang duek ayue balée, na nyang duek bak rinyuet, na nyang duek bak dalam meulasah, na nyang geudong, geukalon, geudeungoe peue nyang geubaca lé ureuëng nyang baca Barzanji. Kenapa? Karena mereka paham apa yang sedang dibacakan oleh orang-orang yang sedang membaca zikir. Hayeue that teungku. Ha? Hayeue that atau Barzanji nyan. Tetapi tanyoe uroe nyoe hana lé meupeureumeun nyan. Rupanya keu ureuëng nyang meuseulaweuet. Neupeugah lé pengarang kitab Al-Barzanji, artinya yang menulis, merangkai berdasarkan daripada hadis yang na dalam hadis Nabi, berdasarkan ayat yang na dalam Al-Quran. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jelas, lam Quran Allah geuyue meuseulaweuet. Allah bersalawat kepada Baginda Muhammad. Malaikat telah bersalawat. Tinggal kita, Allah geutantang keunoe. Wahai para pemuda, nyang judul geutanyoe malam nyoe, judul geutanyoe malam nyoe adalah peunani menyelamatkan generasi muda. Kiban cara generasi-generasi geutanyoe berfokus, berterarah bak masalah ketauhidan dan memahami agama Allah, menyelamatkan generasi yang sedang hadir uroe nyoe dalam dunia. Semoga ngon beureukat tameuseulaweuet nyoe terbuka pikiran barô keu geutanyoe. Neubaca bunoe seulaweuet mahal qiyam dan lain sebagainya. Allah ka lheueh neupeugah, "Lôn ka lheueh kumeuseulaweuet keu Muhammad." Pajan Allah Taala meuseulaweuet keu Nabi Muhammad? Nyang taneupeugah, tapeugah saboh, meunyoe taneupeugah tanyan jai that. Bak malam Isra dan Mi'raj, di saat Allah Taala ka neusepakati masa tanggal ka lheueh geutetapkan lé Allah. Bak malam 27 Rajab, bak malam Isra dan Mi'raj, artinya malam 27 Rajab, Allah geupeurintah Jibril geuyue jemput Nabi Muhammad. Singkat cerita, tapeugah ka lheueh neujemput ka meurumpok deungon Allah. Indang teuh meurumpok deungon Allah, Allah tidak bertempat, hanya Rasulullah yang diberikan tempat. Dalam istilah ilmu tauhid, na geukheun deungon makam lil hawadis. Makam lil hawadis ada tiga yang ka lheueh Allah Taala ciptakan. Satu di dunia, satu di bumi, satu di atas langit sana, yang satu lagi ada dalam syurga. Nyang inoe di bumoe geujok lé Allah Taala makam lil hawadis keu Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Watée Nabi Musa neupeugah lé bak haba ngon Allah, Nabi Musa geuyue duek lé Allah Taala bak teumpat geupeuleumah lé Jibril. Makanya, terbuka hijab karena inan geuyue duek lé Allah, Nabi Musa neuduek, terbuka hijab, peue nyang neupeugah lé Allah, Nabi Musa neumuphom dan neudeungoe. Jibril geuduek di sampéng Nabi Musa, hana geuteupeue peue nyang neudeungoe lé Nabi Musa. Kenapa? Karena Jibril tidak duduk pada makam lil hawadis. Keu Nabi tanyoe Nabi Muhammad, na cit, putra na, na makam lil hawadis di ateueh Sidratul Muntaha. Watée Nabi tanyoe ka geuék watée nyan kan Allah Taala i ateueh. Meunyoe teukeudi tabaca kitab tafsir, takalon dalam kitab-kitab tauhid, Nabi neuék u langét kon Allah Taala i langét. Hanya Allah ingin meninggikan pangkat Muhammad. Sabab na ureuëng peugah, hebat Nabi Adam ngon Nabi Muhammad, hebat Nabi laén, hebat Nabi nyoe, hebat Nabi jéh. Na nyang peugah hayeue that Nabi Ibrahim. Karena dalam Al-Quran, Allah na neuucapkan, na neusebutkan keselamatan dan keluarganya orang-orang yang disebutkan, yaitu Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim tinggai bak langét keutujôh. Nabi tanyoe Nabi Muhammad neuba lé Allah di ateueh langét keutujôh, tinggai Nabi Ibrahim di miyueb. Nyan étnan makna, bék tajak ukoe Allah, karena Allah kon lagée tanyoe peugah. Akhirnya troklah Rasulullah pada satu tempat yang dinamakan Makam Lil Hawadis. Nyang taneuk peugah watée Nabi ka na inan, Nabi syuhud, neutanyong lé sahabat watée Nabi ka neuwoe, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, ara'aita Rabbi, adakah engkau melihat Allah?" Nabi Muhammad neujaweueb, "Na'am, na lôn kalon Allah." "Kaifa? Bagaimana engkau melihat Allah?" Neujaweueb lé Nabi, "Ngon peue neukalon?" Nabi neukheun, "Ra'aitu Rabbi bi'aini ra'si, aku melihat Allah dengan mata kepalaku." Geutanyong lom, "Kiban hi Allah? Kaifa huwa? Bagaimana bentuknya?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwa samiul basir." Hana gambaran. Hana gambaran taneuk peugah. Nyang taneuk peugah Allah Taala geumeuseulaweuet keu Nabi, kan na tanyoe tabaca sabe, artinya meunyoe ureuëng seumayang na geubaca tanyoe. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nyang kheun, Allah mengucapkan itu, Allah melafazkan itu, Rasulullah mendengarkan bacaannya Allah. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Sejahtera kepadamu, wahai Muhammad. Aku berikan kesejahteraan yang sepenuhnya kepadamu. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah, dan rahmatku hanya kepadamu, wahai Muhammad. Nabi geutanyoe spontanitas, refleks. Nabi neujaweueb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Ya Allah, bék keu lôn tok neupeusejahtera. Bék lôn tok neupeubeureukat, ya Allah. Nabi-nabi laén neubri cit. Bék hana mangat, bék keu lôn mantong. Dan ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, wa ala ibadillahi shalihin, kepada mandum sahabat-sahabat lôn, kepada mandum hamba-hamba Droeneuh yang mereka mau berbuat amal kebaikan, yang mereka siang dan malam melakukan amal yang saleh, jangan Engkau biarkan mereka, ya Allah, nanti berada dalam marah-Mu. Jangan Engkau biarkan, ya Allah, ada orang-orang yang berbuat kebajikan, orang yang melakukan apa yang Engkau perintahkan. Jangan Engkau biarkan, ya Allah, mereka berada dalam neraka-Mu. Nabi geutanyoe langsung di hadapan Allah, Nabi memohon keselamatan kepada geutanyoe. Tanyoe putra na tapeubuet syedara meutuah. Ci pike that hai generasi. Sebenarnya mudah menyelamati pikiran, pola pikir aneuk-aneuk muda uroe nyoe. Dan lé geutanyoe ureuëng tuha bék tapeusalah aneuk muda nyoe. Pakon han tabi peusalah aneuk muda? Karena nilai pandangannya berbeda. Orang yang arif, tanyoe ureuëng tuha harus taakui aneuk muda leubeh göt bak geutanyoe. Tanyoe aneuk muda wajéb tayakini ureuëng tuha leubeh mulia daripada geutanyoe. Mandum na sudut pandangnya. Mulia aneuk muda dikeue mata ureuëng tuha. Aneuk muda leubeh didesya dibanding ngon ureuëng tuha. Pandangan aneuk muda keu ureuëng tuha. Ureuëng tuha leubeh awai geuibadat daripada geutanyoe nyang muda-muda. Tanyoe na taibadat, nek tanyoe leubeh awai geuibadat. Malée nyoe hana geuibadat lé, mungken ka lheueh geuibadat awai. Tapi ka awai gobnyan. Awai gobnyan kheun anakum. Awai gobnyan baca Abu Tauzi, Daihaku Tauzi. Awai gobnyan baca la ilaha illallah. Artinya jangan cepat-cepat menilai. Orang yang sebenarnya yang paling mulia di hadapan geutanyoe malam nyoe, kon geutanyoe. Yang mulia malam nyoe adalah para santri-santri. Lebih-lebih mereka para